na parjolo amang inang godang do na binoto alain dakya hinalala. Banyak hal yang kita ketahui tetapi tidak pernah kita rasakan. Boleh nang tentu sih. Godang dona taboto alai dakya tahilala. Banyak hal yang kita ketahui tetapi tidak pernah kita rasakan. Natuari sada bahasa Indonesia kemarin satu dan ini natuari sada adong rotodokku. Jadi ketepatan dia mau pulang tu Jambi. Ala dang paksi dope bana dang boy mar pesawat. Ala ni mar bus may bana. Lau mahami tu loke bus. Manukun bus tu Jambi. Nalao kami husuk kumang nyon nama jual tiket tu Jambion. Berapa jam dari Jakarta ini ke Jambi? 24 jam, satu hari satu malam. Enak. Ya begitu ya. Gimana perjalanannya? Oh udah mulus Pak. Udah lewat tol nanti kita terus. Enak. Mbak. Aku belum pernah dari Jambi Niko. Di Jambi itu enak enggak? Oh iya enak, rame. Nah banyak. Mbak Niko. Di Jambi itu panas atau dingin? Oh panas Pak memang. Tapi memang lebih panas dari Jakarta ini. Nabana. Iya ya. Di Jambi ini orang apa yang banyak? Suku apa yang banyak? Oh iya memang suku Jambi asli banyak di situ. Nabana. Terus apa oleh-oleh ciri khas makanan yang enak dari situ? Oh banyak Pak. Itu pempek itu juga ada di situ. Baru pisang sale juga ada di situ. Ada enggak gemblong Niko? Oh iya memang enggak ada. Dungi ma musim. Hujukum maibana musim. Apa di situ objek-objek wisata? Oh banyak Pak. Banyak sekali. Memang di Jambi itu sangat menyenangkan. Oh iya. Terus yang terakhir. Ini loketnya busnya ini di mana ya? Poolnya nanti kawan saya ini turun. Oh di Jalan Juanda Pak. Nomor berapa? Nomor 6 itu dekat enggak ke kotanya? Iya di dalam kotanya. Ibu tiba-tiba sudah. Sukuma terakhir. Mbak udah pernah ke Jambi ya? Belum. Di Boto. Ima. Banyak hal yang demikian jalahi tapi godang dona taboto tapi belum pernah kita rasakan. Godang dona taboto di tonga-tonga di ngulut tahun tetapi belum pernah kita rasakan. Banyak hal parbinotoan itu dari informasi boidoi molota uji natu Jambi memang sitong apa adanya. Dan adong nasalah gisadapi. Ibu tiba na pajosorhon. Gampang itu 24 jam jalan dari tol kita ini banyak memang todo. Dungi mamuse di mana loketnya ini? Oh itu di kotanya Jalan Juanda. Jangan dong salah. Ujungnya ada yang taruh kondisi. Memang itulah kehidupan banyak hal data boto. Tetapi banyak hal juga yang tidak kita ketahui. Alani godang do sumber-sumber parbinotoan. Nampe belum pernah kita rasakan. Kadongan. Masuk tu barita.
nauli. Alani ido asa si Petrus di tonga-tonga ni turpukon dang barani ibana makatahon naso ni hilala di ibana taringo tu jamita doho surat di tonga-tonga ni turpukon. Alai di patorang ibana nau ku pakilala hodo, nau ku rasa hodo, jalan nau kuaido, bohado bersahabat, bohado mardongan doho Jesus nabadiai ido nahu hatahon. Lebih-lebih luar biasa dong, molo dihatahon yang sudah pernah dialami. Alani boy idau tadi tonga-tonga ni turpukon, Petrus adalah saksi mata si tidangi taringo tu pangulaon ni Yesus. Petrus ima saksi mata nagabe manidangi pabuahon taringo tu ulaon ni Jesus hati hadi portibion dope ibana alani ido ibana asabarani mado nau ku ulahon nau kuae jalan nau kuadopido huhataho tuhamu atong apa yang saya rasakan nama dongani padonganion ni Jesus Kristus nabadiai ido huhatahon tuhamu ido ibana di ayat 10. Oleh karena itu apa yang saya bicarakan ini bukan hanya story, bukan hanya cerita, bukan hanya turi-turian, dipakai bahasa turi-turian. Alai nahu pakilalahon, alai nahu rasahon, laos ima huhataho kami Tuhamu. Tamang inang, surat 2 Petrus ini ditujukan kepada orang-orang na adong di perserahan. Dang diwe perserahan dang ketepatan ngabor hatta lagi. Alai orang-orang yang berada di dalam perantauan pada saat itu. Persoalannya ketika Petrus bersama mereka, ketika Petrus bergandengan dan duduk bersama mereka, akahalakna di perserahan hati hai di bagasan haporseaon nahot depe. Akan halak Kristen na adong di Pontus, di Galatia, di Asia, doho di Pornia. Alani hod doha porsiaon nasida, alai ditinggal si Petrus manasida, ima di ketika di kepemimpinan Kaisar Nero, hona penjara ma si Petrus alani barita nauli. Aladi ditangi honi mana ma di BGI mana ma bawa jol mahala Kristen na adong di parserahani nunga digugai aka parpoda haliluon nabi-nabi palsu yang menceritakan kebenaran yang tidak pasti. Napabuahon nasitongan nasototu napabuahon akana melambangkan kebahagiaan yang tidak pasti. Alani ima di tonga-tonga ni turpukon dihatakon Apostel Petrus ma mangalo parpuda haliluon molo au madok hata ni debata tuhamu nau kuhilala do bukan hanya mitos, bukan hanya turi-turian, alai nau kudai do dengan bahasa ni debata. Alani idong di tonga-tonga ni turpukon naing idaut tamang. Songo dia do tutu parngoluan ni Jesus hati arap dohot ibana. Songo dia do nasida di bagasan parsaoran. Alani boy do honot taturpukon adalah kesaksian ni Apostel Petrus ketika bersama dengan Jesus jala ido nani hatahon ni ibana. Tu akan aporsia dengan satu harapan supaya orang-orang yang sudah percaya itu halak akan aporsiai manotong di bagasan hapor seaon. Kadongan godang do paru kilo naniado paninasida. Godang do sitaonan naniado panasida. Alani ido alani godang ni sitaonon mabiar ma Apostel Petrus ragu ma Apostel Petrus sotung ma anon manibil nasida sotung mano gabililu nasida atong di surat ma surat 2 Petruson pahoton haporseaon nasida
taringo tu Yesus nabadiai. Alani ido harapan ni Apostel Petrus unang nian mago na sida alani parpoda haliluan. Alani mulut tabere di tonga-tonga ni turpukon. Godang aka parpoda haliluan yang berkembang pada saat itu. Yang akan menjanjikan dan akan mangaleon akan ragam nilas niroha. Tetapi di do Apostel Petrus apapun yang dijanjikan itu las niroha. Sada jaminan belum pernah dirasakan mereka. Alani ido nakaning HP. Sikdabu pabuahon naong nirasahon. Natabuan napabuahon naong nidai. Daripada nina. Alani kadongan adong mamanang napiga berengot ta unok di tonga-tonga ni turpukon. Naparjulong. Godang dujolma holan patorakon hadirion ni Yesus, ulaon ni Yesus, alay dang taridang, dingulu, songokala naong majakon, Yesus. Alani molo songon itu ceritana, atong turi-turian may. Atong hola cerita may. Atong kabehatan ni di batadang boy hola dihataon. Alay ko barani do menjadi satu kesaksian di dalam hidup kita. Molo tado do naburju Jesusi. Molo tado do naburju di bata. Atong iko boy do tapat orang naung takilala haburjuon dohot hadengganon ni Jesusi. Alani ido ditonahon Apostel Petrus dison. Asa unang tangihon akaturi-turian yang menjanjikan. Godang do akaturi-turian na boy mangalion aka hadengganan tetapi belum tentu itu benar. Atong unang porsea tuturi-turian yang menjanjikan sukacita yang tidak pasti. Alani akamang inang neng berengot tama masa dope akana songonim. Tradisi-tradisi di bagasan nguluta buima tatium alay dang tuhasitongan ni debata. Apostel Petrus mando atong mangoloy doho manada lomonirohan ni debata. Mari kita kenal isi do Jesus isa diri di tonga-tonga ni nguluta. Atong tahindar homa akaturi-turian, tahindar homa angka cerita yang benar tetapi tidak di dalam goarni debata. Amanginang dakubodo na hiyay bigi hamu cerita ni Batu Gatung. Hiyado ibigi hamu goar ni Batu Gatung. Anggo cerita ni songonom ma. Porsia mangso porsia hamu koku cerita hodon. Adongin na ada katanya perempuan dijodohkan oleh ibunya. Itu sang halak bawa. HP perempuan ini tidak menyukai sang lelaki ini. Jalan saya dipaksa orang tuanya. Ternyata semakin diselidiki lelaki ini. Ada bahasa Indonesia nate kurang roha. Kurang hati, boydi, kurang roha. Sudah itu kita mengatusi kurang roha. Ale molo au menerjemahkan kurang hati mak. Bahasa Inggrisnya ritik. Saya dipaksa mainnya saya dipaksa. Alani Roma baru-baruon maduk. Molo iko sau doau tu si iko kutibung ma. Tahu tu bawon. Itibung iba nama alay katanya. Ini katanya turi-turian. Alam tidak menerima sehingga dia tergantung gabehera Batu Gatung.
Gabe batu gatung. Di dalam kehidupan ni perempuan on, ada seekor anjing yang selalu bersama dengan dia. Ima holong ni pananggaon, lao tuan na, lasdoho ibana, ujung na lasdoho mapananggaon, batu gatung. Molo dakuboto na, marjaji mahita mol isi do penaso hiatu si, bulan nonomon, rapak lao makita. Molo boy pemilih gathering ibatu gatung ba. Molo tabiring memang ikon ni panokno tado asahera jolma. Kalau sepintas dia hanya sekedar batu do. Alai molo lambinering batu tuh hera jolma do. Aku pasti bah. Roma muse binering ma hera panangga. Batu tuh sumando panangga. Aha yang dohonot tadi sih. Sehingga aha dotonani na tua-tua. Roma na tua-tua mandok songonon. Imadam hola lao tu si tu batu gatungi turipodai maboruna. Imadam unang semangalolo tu oma. Sotung gabi batu gatuk kok. Dangolo talo tong burunaon. Roma buse buruna maldo. Ima daw ma unang sepak sao tulo mo ni roham. So tung gabi batu gatung ngao hinda. Podai pesan itu tonai si tong do. Si tong unang mangalo-alo tu natoras. Dungi mau muse natoras pe ikum marpangajudo. Tuyanakon. Saya katakan si tong do pesani, si tong do tonai itu adalah benar. Alai sumber ni pesan itu tidak benar. Kan ini buasa nuang ikon oloata orang tua, buasa nuang iko patu tu orang tua, molo makuling do turi-turian atau jawaban yang pasti asa unang gabi batu gatung. Apa patik palimahon teman dok. Iko pasang apa bro? Ido, anggo isi ni pesani benar do. Alai sasarannya tergantung kepada turi-turian. Alani ido Apostol Petrus mandok unang oleh hamu turi-turian. Nampe turi-turian ini sitong alai pakorhonna tidak di dalam Kristus Yesus. Alani di tonga-tonga ni turpukon, godang do agak kebiasaan, godang do turi-turian yang mengajarkan akan nadinggan, yang mengajarkan kebenaran, tetapi nadinggan ini belum tentu di bagasan Kristus. Adong dope ngabahasa ngajut-jut, neng mangoto-otoi kita, jaladang terhindar hobe pangoto-otoyonon, turi pamasu nats Alkitab. Di natar surat tepi di dok marbisuk maho songan napi nganeng bango totoi citong marbisuk ma tetapi songo dia do bisuk di bagasan hatani debata bisuk di dalam Kristus bukan bisuk nama ngoto-otoi alani ido godang do turi-turian godang do cerita yang di dalamnya ada hasitongan tetapi hasitongan itu bukan di dalam nama Yesus. Alani amang inang di tonga-tonga di turpukon unak kita olo tergiur di akai. Pada saat itu juga ketika kita tergiur dengan mitos-mitos yang seperti itu berarti kita meninggalkan iman. Haporsiota maradopon debata. Alai naing ma mulu godang akapoda, mulu adong akapoda ikon di bagasan goarni debata asa mangolui akapodai totura di bagasan debatama. Hama kadongan atong di tonga-tonga ni turpukon laos ido na pinadarna di tonga-tonga ni nguluta biarlah apa yang kita lakukan dalam hidup ini apa na kita ulaon di tonga-tonga ni ngulutaon. Ikon Kristus do senterna, ikon Kristus do pusatna, jala ikon bercokol tu Kristus do. Biarlah hidup ini kita lakukan oleh karena Kristus.
Unang maburjung hita asa baga ibereng dongan. Unang mata paburju-burju holan manis-manis berengon ni dongan. Unang mata palabok-labok makatai asa porsia jol matu hitam. Unang mata pauli-uli hita holan asa bagang berengon ni jolma. Alani ido asa gudang jolma mado. Manusia zaman sekarang hanya indah di casing. Jol manuengon ngagodang hola pature-tureho casing, hola pature-tureho sampul. Alani ido anggo di bagasan hancur lebur jamita nadiari minggui. Ngagodang jol manueng pura-pura bahagia. Tarsenyumi ba asa herana bahagia asa nitutupas sudip ujungna Roma istilah ni halak batak madong. Itu emak anggo nguluon mekel di sihapataran tangis mantah malingling ne hati-hati. Alani ido di tonga-tonga di ngulut tahun neng berengutta neng idautta oleh karena Kristus semua perbuatan semua tindakan dan apa yang kita lakukan biarlah bercokol berpusat kepada Kristus dan memikirkan kehendak Kristus. Nungarap au dohot ibana nina apostel Petrus. Alani ido ketika kita mampu merasakan songo dia do padonganion ni Yesus, padonganion di debata di tonga-tonga ni nguluta atong laos ima na tarimangi totu HP bersama dengan dia ada di dalam sukacita. Napa dua hon amang enang di tonga-tonga ni turpuk tahun molo tatangihon molo tajaha ibana di ayat 10 siang satu ayat 20 sada dido ibana sudi akatona sudi akabarita nauli ikon makorhon las niroha jala iko gabi panondang dina humalia kita alani ido nasoboido panurirangi manurirangi sian dirina sadiri alai ikon nanigohan ni todi porbadia ngagoda kita naman do ebo adu jamitani amatan manebaki ngajuk-juk mabuseng hita madong ay bohado jamitani parjamitai siaha manante bakaning ngawatu si neneng marjamita sahala parjamita dang tu diri tabi taauhon alai tu habirang tanama mate ko ibigyan do nang jamitai inna tu tangak mamuseng ipot ta sa kuat na merekon kaya mangutung ibigiro ngakudang songoni ala di tonga-tonga ni turpukon di do nasoboy do makatai panurirangi molo so diguhi to di porbadia jaladang ado kape ujung manang ajang ni parjamitaani hanya pelampiasan sogo ni roha doho jut ni roha alai ikut Tod di porbadia do na maringanan jala ikon mangulamai di tonga-tonga ni nguluta. Alania kamanginang jamita yang berhasil. Khotbah yang berhasil bukan karena enaknya didengar. Khotbah yang berhasil bukan karena banyak orang yang mengidolakan. Khotbah yang berhasil bukan berarti enak sekejap saja. Tetapi khotbah yang berhasil adalah khotbah yang mampu dilakukan. Jaladi auhon akan atumangi hosa. Eka juk duhi tamangin ang songoni. Si debu pang jami tanay. Ina. Cara mandokne pengahosa-hosa. Debu siapa? Buat seenak. Hola saya lewat sepituan. Botohodo eda siahai hidukan. Nah. Ngai dia perbuat ni jamitai. Ngai dia uno ni jamita na tabuing. Alani neng dohonota asa dia do parbue ni jamitai iko kapor siauta do jamita hata ni debata molo so digoi to di porbadia panurirangi makatahon asa dang marsinon dangi alai gabi suga do itu nahumaliangsa alani mari kita terima itu ala to di porbadia do namaringanan di panurirangi mari kita terima juga dengan hagugo oni to di porbadia.
Amangina laos imam di tengah-tengah ni turpu tahun. Unang tapaloas, apa yang kita saksikan, apa yang kita lihat, dan apa yang kita rasakan. Jangan kita biarkan diri kita menilai camita itu namanya baki. Jangan kita biarkan camita itu kita nilai hanya pelampiasan saja. Jangan. Alai mari kita terima jamitai di bagasan todi porbadia. Alanani guhani todi porbadia donasida maka tahoni. Mabarita honi atong ketika barita nauli hona tu hitang taham liate homa tu debata ayadong do songoni molong hona tu hitang jamitai la somerde la holanawi te baki nita ala iko boy do makilala kita molo dang manginona do jamitai tu ita amang hurang puas au bah dakona tuau. Atong parbue ni jamita ni panurirangi adalah dari guhan ni todi porbadia sekalipun todi porbadia iko mangula di bagasan jamitai di bagasan hapanurirangoni atong ipolana di tonga-tonga ni nguluta khotbah yang berhasil adalah khotbah yang mampu diauhon molo diauhon amanginang ngadisi diulah hoda ngadisi ditangi hoda ngadisi be dipikir-pikiri dah, ngadisi be dipergumul hobe, atong molo di auhon sudah itu kesimpulan di tengah-tengah ni ngulu. Laos itulah khotbah yang berhasil. Ima jamita nama ngulu. Alani itu di tengah-tengah ni ngulu tahun asa argasi tutudo barita nauli ala barita nauli ima nanigohan ni todi porbadia. Ambanginang kesaksian nama C argana pinatol khas ni Apostol Petrus bahwasanya panurirang makataho barita nauli alai barita na pinatol khasna adalah taringo tu Yesus nabadiai na parpudi sang halim di patadahon Apostol Petrus dodison Yesus adalah nabadia. Asa ibana do nabadia. Asa raja na sangap nabadia do ibana atong hita pinani rajaan na ikon badia. Yesus raja na sangap jala nabadia do ibana jala hita pinani rajaan na ikon nabadia. Manginang pengertian dan pemahaman tentang kekudusan nabadia ima asing sian aka na asing ido nabadia. Hobar tu petunjuk ni debata. Atau molo diguari na badia ikon asing do kita siya portibion. Molo diguari na badia ikon marasing do kita siya nakahagio tagio ni portibion. Molo diguari na badia ikon berbeda do kita siya hagio ni portibion. Ikon marasing do rupata siya portibion. Alai perasingata kita berada di dalam Yesus nabadiai. Ima di bagasan habadiau atau ala Yesus adalah raja na sangap jalan nabadia hita donani rajaan na ikomia mahita di bagasan habadiaon amang inang taringo tu habadiaon adalah urusan diri sendiri dohot urusan ni debata alani ido asa una kita berusaha untuk badia unang kita berjuang untuk badia alai habadiaon adalah nanigohan ni tod di porbadia jala tod di porbadia do patu pahon habadia manusia itu sudah jatuh ke dalam dosa alai di porbadia ide batama hita marhite hite Yesus Kristus alani jangan kita menjadi penilai di akajol manabadia alai iko gabe pelaku habadiaon tajaloma hagogoon ni tod di porbadia laos ima menguduskan kita laos ima pabadiahu kita jala hita badia oleh karena Kristus todi porbadia alani pemahaman di tonga-tonga ni ngulut tahun ayo jo do masa akan nasongoni molo ngalabok makata lagi nabadia maraon nah molo hola mekel do
tabu ekel na senyum na agi bedia maraon na molo markaka do ekel na sunat tu san ekel lipat ditai dang badia inna padu musi ekel na so badia alani ido gudang do pemahaman akan salah wala mardala pe agi badia ni pardalan ni labok ilakahon inna nang pengaro udan saya labok nange dang marpayung bedia maraon ate inna ujungna laho menyeberang jalape satabi inna alani menjaga habadiaon alani dang urusan tai dang di tanah punasai karena manusia sudah jatuh ke dalam dosa manusia ini hidup di dalam kekotoran tetapi habadiaon adalah urusan di debata jala tot di perbadia do nama perbadiai kita gabi badia kita. Jangan berusaha untuk badia, alai berusaha majakot di perbadia menggugah rohata gabe orang-orang yang kudus mahita halak nabadia mahita nani rajaan ni Yesus nasangap jalan nabadiai. Amin.